Labbayk Allahumma labbayk. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam tarata le nuŋ a ka ɲiŋ fo. Ka bo Makka ka taa Madina, a siyaata kilomeetari 409 ti le. Sahaabalu ka a fo le, i be taa kaŋ siloo kaŋ, fo i futata Makka waatoo miŋ na, a tara i bee kaŋo siirata. Walla kara kiliŋo bee kaŋo siirata, i bika i la kumakaŋo moyi. Miŋ ne mu, i bee ka bala Allah, labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, Allahumma labbayk. Ala, ite mu Maariyo ti, ŋa n dankuŋ. Innal hamda, tenturoo bee muumee, wan ni'mata, aniŋ ite la neemoo, wal mulk, aniŋ mansayaa, laka, wo be ite le, la sharika laka, m maŋ feŋ soto miŋ ye a loŋ ko m be wo le kafu la ite la, ite Ala dammaa le soto. Ɲiŋ Ala tallaa la ɲiŋ toolu le finkoŋ na, fo i ye taa, i ye futa Makka kono. Kabiriŋ Facebook fo YouTube n ko i ye VM. You can watch it anytime on a VM. VM International. Duniyaa bee, ali a lamoyi, ali ye a follow from Facebook to YouTube. Always like, comment, subscribe, and turn the notification bell only on YouTube. Don't forget to like our Facebook page, VM International. Assalamu alaikum, jiibeelaalu, m be ali kontoŋ na ali too niŋ ali kontoŋo la. At this point of time, m be daamiŋ wo le keta Banjul International Airport. Be ali m be a loŋ na ko hijoo mu every year le ti. And of course, ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Islaamoo la tunku luuloo kono, hijoo is part of it. And hijoo buka ke dulaa to niŋ a maŋ ke Makka ti. On that note, ntolu fanaŋ naata jaŋ ne puru ka Makka taalaalu, ka a fo i ye doroŋ farewell to them, because ɲinnu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko they are Gambians. And of course, majority minnu ye a loŋ ko ŋa minnu je jaŋ, wolu bee mu musoolu le ti. And of course, keelu be i kono le minnu ye a loŋ ko alifaalu le mu wolu bee ti. Bari ŋa minnu je jaŋ, m maŋ tembo siifaalu je jaŋ minnu ye a loŋ ko i be taa kaŋ hijoo la. Woto saayiŋ, komiŋ ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, we are currently at Banjul International Airport. And one of them, ŋa miŋ je jaŋ, wo le keta Ustaz Suwe Njie ti. And of course, Ustaz Suwe Njie, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, ate mu ustazoo le ti, on VM International TV, VM Islamic Programme o, n niŋ ate le ka wo bee ke ɲoo kaŋ. Alhamdulillah, niŋ Ala kitiita miŋ na doroŋ, wo nene buka baayi, woto moo, i be daa wo daa kana a fo ko, niŋ m be moolu karandi la, m batu niŋ m maŋ feŋ soto jee, n te feŋ ke la. Moo wo moo i la waatoo be Ala bulu, niŋ Ala ko i be ke la miŋ ti, i be ke la wo ti le. Niŋ m be Islaamoo fanaŋ preach la, ŋa a preach in the name of Allah and of course in the name of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him. But on that note, Ustaz Suwe Njie, a fanaŋ ŋa i je raŋo to. I si a fo moolu ye bii i ka muŋ ne raŋ jaŋ? N ka miŋ raŋ jaŋ, alhamdulillahi rabbil alamina, Ala tentoo le mu. Ɲiŋ moolu miŋ bee be laayiriŋ ɲaatiliŋo la teŋ, Ala la deemaaroo to, feŋ wo feŋ niŋ a ye ɲiŋ qualité sika, a bee be siloo le kaŋ ka taa Ala la bumbaa hiji Makka. Woto wo kamma la, alhamdulillahi rabbil alamina, nte fanaŋ bulata wo moolu le kono, Ala ye n niibo m bulata wo moolu le kono ka taa buŋo ɲiŋ hiji. Ok. Insha Allahu, ɲinaŋ saŋo la. Woto m be moolu bee tentu la, m be moolu bee jayi la, m be Ala daani la, m bee ŋa taa hayiroo kono, m bee ŋa seyi naŋ hayiroo kono, moo kana manki, Ala kana kuu laa moo kaŋ miŋ si a tinna i maŋ i la hijoo ke noo. M be Ala daani la moo bee la hijoo ke a ɲaama la, m bee ye seyi naŋ ŋa naa n na bankoo kaŋ a ɲaama la, Ala la semboo kaŋ, aniŋ a la noo kaŋ. Insha Allah, m be Ala daani la wo le la. But Ustaz, niŋ i ye a jiibee bii airport be faariŋ baake le. Wallahi. Ite la jeeroo to, muŋ ne ye wo bee saabu? Miŋ ye wo saabu doroŋ, wo le mu Ala la kuwo ti. Ala mu mansoo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye Nabiyullahi Ibrahima yaamari, a ko a ye loo ɲiŋ dulaa to, i ye moolu kili i ye naa naŋ. Kabiriŋ Nabiyullahi Ibrahim loota wo wuloo kono, wo konkoolu kono, a ye Ala tallaa la kumandiroo fo, a ye kumandiroo ke. Moolu ye i dankuŋ. Wo dankundiroo bii, niŋ kuu mu ɲiŋ jamaa muumee bee ye miŋ bee je, i bee ka taa i dankuŋ jumaa la, wo le mu Nabiyullahi Ibrahima a la kumandiroo ti. Tooɲaa. Niŋ Ala ye moo wo moo niibo, i maabeeta jee doroŋ, a ye Ala moo wo moo niibo doroŋ, i be a je la i be maabee la jee. Woto m be Ala daani la minnu fanaalu maŋ taa, fo Ala si siloo sooneyandi i ye, i ye taa. Janniŋ m be taa la, i si a fo moolu ye hijoo fonka ke ɲaadii le, bari moo doolu bi jee, ɲinnu mu i la first time ti, anduŋ ŋa a loŋ ko i be opportunity soto la le puru ka ɲiŋ video jiibee. Naam. Hijoo ka ke ɲaadii le? Hijoo be daamiŋ wo le mu, a ye bundaalu le soto, miŋ ye a loŋ ko bundaa saba. I ka a fo doo ye ko tamattu'u, i ka a fo doo ye qiran, i ka a fo doo ye ifrad. Tooɲaa. Bari Gambia semboo ka miŋ taa wo le mu ifrad ti. Niŋ i ye a moyi ifrad, niŋ wo le mu tamattu'u ti. Gambia semboo ka miŋ taa, wo le mu tamattu'u ti. Niŋ i ye a moyi tamattu'u, wo le mu i ka umra le foloo ke, wo koolaa i ye naa hijoo ke. A ka ke wo le ɲaama. Wo le mu tamattu'u ti. Wo le mu ɲiŋ ti niŋ i taata Madina, Madina bee mu ziyaara dammaa le ti. I be ziyaara dammaa le ke la jee, wo le mu ka taa naafiloo ke kiilaa la jaameŋo to, i la sali waati 14, i ye wo wuccoo soto jee. Wo kono, dinkiraalu be jee le daamiŋ ye a loŋ ko i ka taa fenkoo la, i ka taa ziyaara la jee le. Tooɲaa. Wolu ziyaara dulaalu Madina kono, foloo foloo wo lemu Baqiya ti, Madina la baadee koobaa, tooɲaa, saayiba jamaalu be jee. I ye naa muru koteke, dinkiraa doo be jee, i ka a fo a ye ko Masjidi Quba. Wo Masjidi Quba, ate lemu misiri foloo ti kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye miŋ loo. Niŋ i bota Masjidi Quba, dinkiraa fanaŋ be jee, i ka a fo jee ko Masjidi Qiblatayni. Jaameŋo loŋ miŋ ye a loŋ ɲaatilindulaa fula le be jee. Wo ɲaatilindulaa fuloo, wo tumoo nuŋ, janniŋ, kabiriŋ Ala ye kiilaa yaamari saloo la, a ka a ɲaatili nuŋ daamiŋ jee lemu Baytil Maqdis ti. A ka a ɲaatili wo le to. Ala naata a fo a ye, bari kiilaa hakiloo be ɲiŋ kaŋ ka a ɲaatili Makka kono. A pareeta waatoo miŋ na doroŋ, Ala ko a ye saayiŋ i ye i la ɲaatilindulaa faliŋ, i ye a bondi Baytil Maqdis, i ye a tiliŋ ka taa Kaaba kaŋ. Wo le ye a tinna wo jaameŋo ɲiŋ, a ye ɲaatilindulaa fula soto. Niŋ i bota wo to fanaŋ ziyaara dulaa doo be jee, i ka a fo jee ye ko Uhud. Kiilaa la saayiba jamaalu be laariŋ jee. Wo keloo to, keloo ɲiŋ koleyaata baake, i ye kiilaa la saayiba jamaalu faa, wo fanaŋ dulaa to, i se futa jee, i ye duwaalu ke jee to. Wolu loŋ Madina ti. Tooɲaa. Niŋ i la sali waati 14 banta luŋo miŋ na, wo suutoo la, munnu ye a loŋ ko wolu loŋ hiji guideolu ti, i be yaamaroo ke la. I be a fo la moo wo moo ye ko bii suutoo la, ali bee be miŋ ne ke la foloo foloo, ali hekatu, lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu, ali ali ŋonsiŋolu kuntu, ali ali daba koto tiyolu lii, ali kene koto tiyolu lii, wo koolaa ali ye nee kuu ko i ka janaaba kuwo ke ɲaamiŋ. I ye a moyi le. Niŋ ali ye wo ke niŋ i lakurata. So, comme janaaba kuwo fanaŋ kummaayaata ɲiŋ dulaa to le. Haa, kummaayaata baake le. Hani a tara i ye janaaba kuwo ke Gambia jaŋ, fo niŋ i taata jee i be janaaba kuwo ke la. Haa, komi ɲiŋ be i ka taa feŋ ne ke, Ala batoo bundaa doo le ke, wo le ye a tinna i ka i kuu ko janaaboo, bari i buka a ŋaniya ko n ka janaaboo le ŋaniya. Bari i ka a ŋaniya le ko n be muŋ ne ke kaŋ, hijoo, n ka taa wo le la, walla n ka taa tamattu'o le la. I ye a je le. Yoo, wo temboo la, niŋ i ye wo kuwo ke fo i pareeta, i ka wo le ŋaniya ko n ka naa n na hijoo miŋ na, wo loŋ tamattu'u ti. N bi taa umra miŋ na, wo loŋ i ka umra le foloo ke. Saayiŋ niŋ i ye wo ŋaniya, niŋ i ye i kuu, i la wo kuu dulaa i te a ŋaniya la de. Bari i bi taa ŋaniyoo ke la dinkiraa le to, daamiŋ ye a loŋ ko i ka a fo jee Abar Ali, walla doolu si a fo a ye ko Zul Hulayfa. Wo Zul Hulayfa niŋ i futata jee to, niŋ a tara sali waatoo lemu, ali be farila saloo ke la doroŋ i ye i la ŋaniyoo ke. Bari niŋ a tara a maŋ ke sali waatoo ti, i be arakaŋ fula le sali la jee, a tara salijiyo be i bala. Niŋ i ye arakaŋ fula sali, niŋ i lakurata, saayiŋ i la assalaamu alaykum wo koolaa, i maŋ jari i ye Alkuraanoo karaŋ, i maŋ jari i ye la ilaha illallah fo, i maŋ jari i ye kumakaŋ fo, i be kumakaŋo fo la jee wo loŋ, labbayka Allahumma labbayka. Labbayka la sharika laka labbayka. Innal hamda wan ni'mata wal mulk laka ya la sharika laka. I be ɲiŋ kumakaŋo i be wo le seŋ. Niŋ i futata Makka kono, saayiŋ i bi taa i la hoteloolu to, i be jiyaa la daamiŋ. Niŋ i taata i la hoteloolu to, i be jiyaa la daamiŋ, niŋ i pareeta wo la fo ka baŋ, saayiŋ i be a fo la i ye ko ɲiŋ waati kaari, n bi taa la fenkoo la, tawaafoo la. Ka a yitandi wo loŋ tawaaful kudum naata le saayiŋ, n bi naa tawaafoo ke la. Saayiŋ niŋ ali taata ali futa Kaaba kono, niŋ i futata Kaaba kono, i be a tara la tonkoŋ naani le be buŋo la. Daamiŋ ye a loŋ ko moolu ka jee le sumbu, a sotoo maŋ sooneyaa, jee loŋ Hajarul Aswad be daamiŋ, bere fiŋo be daamiŋ. Yoo, niŋ i futata jee to, i be rawunoo kumaasi la wo le la. Niŋ rawunoo kumaasi wo la, i ye taa fo niŋ i naata i futata jee la koteke. I be a fo la, i be a konti la kiliŋ. I ye taa koteke, i ye rawuni, i ye naa i futa jee. Saayiŋ niŋ a tara i be rawuni kaŋ, i ka muŋ ne fo? Niŋ i be rawunoo kaŋ, duwaaraŋ jamaalu le bi jee miŋ ye a loŋ ko i se wolu seyinkaŋ noo. Wo le mu, niŋ i be bo la naŋ Ruknul Yamani, tonkoŋo miŋ ye a loŋ i ka a fo jee Ruknul Yamani, i bi taa Hajarul Aswad maafaŋ waliŋ kaŋ, i si a fo noo, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bari niŋ a ye a tara duwaaraŋ doolu fanaalu noo, i be wolu fanaalu laa la jee le, lonnaalu ye duwaaraŋ jamaalu le fo jee, komi Bun Bazi ɲolu, ka taa alhamdulillah Uthaymin ɲolu, yaa ɲolu bee ye duwaaraŋ jamaalu le fo, minnu ye a loŋ ko i be siyaariŋ kitaaboolu kono. I se wolu fo. Niŋ a tara ite maŋ wolu bee noo, niŋ i ye Rabbana atina noo, n baadiŋo, wo seyinkaŋ, i la murumuruŋo bee la, fo kabiriŋ i ye a baŋ. I be bo la tonkoŋo miŋ to, i ka dinkiraa doo waliŋ, i be Makaami Ibrahima, i be wo tu la i bulubaa karoo la, i be tambi la niŋ dulaa doo la, i ka a fo jee Hijri Ismaila, Nabiyullahi Ismaila, a la kaburoo be wo le to, a niŋ a baamaa, i ka a fo miŋ ye Hajara. Bari a maŋ tara sansaŋo faŋ kono, bari i ye a katandi sansaŋo ɲiŋ na le. I ye a je le. Saayiŋ i ye sansaŋo ɲiŋ sembendi a la, a maŋ tara Kaaba la fonkoo faŋ kono. Yoo, i be tambi la niŋ wo la, i ye rawuni koteke. Fo niŋ i ye i la worowuloo sindi. Haa, niŋ i taata i ye i la worowuloo sindi, fo a pareeta, saayiŋ miŋ tuta i ye wo lemu ɲiŋ ti ko, i be bo la jee, i ye taa Maqaami Ibrahima. Niŋ dulaa maŋ dete, jee ka dete de, hijoo waatoo. Tooɲaa. Niŋ dulaa maŋ dete, i be arakaŋ fula sali la jee. Allahu akbar. Niŋ i maŋ arakaŋ fula sali noo wo dinkiraa to, ka taa ɲaato domandiŋ, daamiŋ i ye a loŋ a be temberiŋ jee fee, i ye arakaŋ fula sali. Allahu akbar. I la wo arakaŋ fuloo saloo koolaa, wo koolaa i ye bo jee, i ka taa dinkiraa to, i ka a fo daamiŋ ye Zamzam. Jiyolu be jee le to. Allahu akbar. Wo jiyolu miŋ be Zamzam be daamiŋ, niŋ i futata jee, i be jiyo ɲiŋ sika la. Ɲinnu bee muumee ka duwaalu le ke. Niŋ i loota Maqaami Ibrahima, i ye loo fuloo sali, i be i buloo dayila le, i ye Ala daani. Tooɲaa. Ite faŋo ye, walla moolu minnu ye a loŋ i ye i samba naŋ, walla i la dimbaayaalu ye, walla i la bankoo, duwaa kendoo dammaa i be wo le ke la. Allahu akbar. Wo le ye a tinna hijoo sonkoo buka ke jee, kele buka ke jee, hani moo ye i taki, i be a fo la a le hakkoo tu n ɲe, hani nte le ye ite taki misaaloo to, n si a fo i ye hakka tu n ɲe, walla ite le nte taki teŋ. Nte faŋo le be a fo la ite ye, Masa, i ye hakkoo tu n ɲe. So i te a fo noo la ko, haa, niŋ a tara i be yaa noo, ɲiŋ te ke la. Hani, wo le ye a tinna a ko niŋ i ye hijoo daamiŋ, moo miŋ ye, fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Allahu akbar. Ɲoo saba maŋ tara jee, kuu kuruŋ ke maŋ tara jee, suuɲaari te jee, alihekatu Ala ye jeena maŋ tara jee. I ye a je le. Moolu bee ɲanta muŋ ne ke la, i be loo la doroŋ Ala la kuwo le kaŋ. Hani moo ye i taki doroŋ a fo a ye doroŋ hekatu Ala ye. I ye a je le. Saayiŋ niŋ i bota Zamzam, i ye a jiyo sika. I ko i ye miŋ ŋaniya jee to, i la duwaa to, Ala tallaa be wo le ke la i ye jee. Allahu akbar. Ala tallaa be wo le ke la i ye jee, i ye miŋ ŋaniya jee to, wo duwaa to. Saayiŋ, niŋ jaata kendeyaa le mu, niŋ londoo le mu, niŋ harijee le mu, niŋ feŋ ne mu, i ye wo jiyo ŋaniya, i ye a miŋ. Allahu akbar. Kabiriŋ i bota wo to, saayiŋ i bi taa dinkiraa miŋ to, i ka a fo le Safa aniŋ Marwa. Jee le mu dinkiraa ti, Safa aniŋ Marwa, jee le mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ Allahu tabaraka wa taala ye yaamaroo ke Ibrahima la, a ko a ye ko, i si bo Felestine bankoo kaŋ, i ka a fo daamiŋ ye ko Kinaan. Niŋ i bota wo Kinaan bankoo kaŋ, i bi taa dinkiraa le to daamiŋ ye a loŋ i ka a fo jee Hijaz. Tooɲaa. Wo temboo le i maŋ a loŋ, wula kenseŋo le mu. Muŋ ne ye a saabu? Musoo ɲiŋ a ye a tara ko a siinamaa be jee. Hajara ɲiŋ. Haa, a siinamaa be jee, ka a fo a ye Sarata. Tooɲaa. Kiiliyaa semboo ɲiŋ warata a bulu, Ala naata yaamaroo ke ka a fo a ye bo jaŋ, i ye taa ɲiŋ dulaa doo to. Allahu akbar. I ye a je le. Allahu akbar. Wo Ala la wo deemaaroo kaŋ, ate la Ala la wo yaamaroo kaŋ, a naata bo jaŋ, a naata taa fo wo wuloo kono. Kabiriŋ i futata wuloo kono, a ko a ye ko n be sii la jaŋ ne, a tara a niŋ a la diŋo dee naanimaa, domandimmaa, miŋ keta Ismaila ti. Kabiriŋ a ka bo jee, a ye jiyo domandiŋ ne tu a bulu, aniŋ subu jaaroo domandiŋ, a ye wolu le tu a bulu. A ko a ye ko saayiŋ nte be muru la bayiri ite loŋ n na musu doo ti. N bi taa n na musu doo noo kaŋ. Tooɲaa. I ye a je le, tiliŋo felenti, niŋ musu fula be i bulu. N bi taa n na musu doo noo kaŋ. Saayiŋ a taata a la wo musu doo le noo kaŋ. A ko a ye i be n niŋ jumaa le tu la jaŋ? Kaatu wo niŋ a la dindiŋo dammaa le be wuloo kono. Tooɲaa. I be n niŋ jumaa le tu la jaŋ? A ko a ye n be i niŋ Ala le tu la jaŋ. Allahu akbar. I ye a je le, n be i niŋ Ala le tu la jaŋ wo wuloo kono. Saayiŋ musoo ko a ye bayiri i be n niŋ Ala le tu la jaŋ, ŋa a loŋ ne tana te n na jaŋ. Ŋa a loŋ ne tana te n soto la jaŋ, feŋ te n soto la jaŋ. Allahu akbar. Musoo sabarita, a sonta kewo la yaamaroo la. Ibrahima muruta a taata. Musoo be jee, a la dindiŋo ɲiŋ taata fo a ye siyo noo, kewo ɲiŋ maŋ naa. Jiyo banta, domoroo banta i bulu. Saayiŋ musoo be jee, a be miira la, nte be jiyo soto la mintoo le, puru ka n na dindiŋo mindondi. A ye dindiŋo sindi dinkiraa miŋ to, a ye a koodii ka taa ka jiyo ɲini, ka sele dulaalu to ka jiyo juubee, niŋ a ye kunoolu je ka tii ka jii daamiŋ, a si a loŋ ko jiyo bi jaŋ ne. A be wo jii ɲinoo le la, saayiŋ a filita. A diŋo sindi daamiŋ a filita, a maŋ a loŋ daamiŋ mu. A bi taa daamiŋ a maŋ a loŋ. A taata bori konko foloo a seleta miŋ kaŋ, wo loŋ Safaa ti. A loota wo Safaa konkoo le kaŋ santo, a be dulaalu juubee kaŋ. A maŋ a diŋo je. I ye a je le, a niyo be kuyaariŋ, a jiita naŋ koteke. A niŋ boroo taata, a ye dulaa doo wali, teemoolu janfata le de. A teemoo, a be meetari 200 sii la walla miŋ siyaata wo ti. Allahu akbar. A borita fo wo to fanaŋ, a taata ka bori cofu-cofundiŋo le ke, borindiŋo le ke teŋ ka taa. Fo a futata jee, a loota koteŋ, a seleta santo, a maŋ a diŋo je. I ye a je le. A maŋ a diŋo kumboo kaŋ moyi. A diŋo wo loŋ Ismaila ti. Ismaila, ok. Haa, wo a tara wo dindimmaa. I ye a je le. A la siiɲaa worowulanjaŋo kabiriŋ a loota Marwa konkoo to, a ye a ɲaa faa, a ye a ɲaa tiliŋ Kaaba maafaŋo la doroŋ, a ye dindiŋo, a ye a je kunoolu ka tii i ka jii dulaa to. Allahu akbar. A ko kunoolu ka tii i ka jii dulaa miŋ to, a te baayi la jiyo le be ɲiŋ dulaa to. Woto m batu ŋa taa jee, niŋ ŋa miŋ, ŋa jiyo bii, ŋa ɲaa daa kuu, a si ke noo filoo ye bo n ɲaa to. Allahu akbar. Haa, a si ke noo filoo ye bo n ɲaa. A sumanta jee la doroŋ, a ye a dimmaa kumboo kaŋo moyi. A sumanta jee la doroŋ, a ye dindiŋo kumboo kaŋo moyi. A ye a tara dindiŋo be siiriŋ daamiŋ, a ka siŋo miŋ suusaa bankoo la, a be kumboo la, wo siŋo koto jiyo fintita naŋ wo le to. Allahu akbar. Waato a ka diyaamu kaŋ jumaalu la, a maŋ ke Araabu kaŋo ti, a ka diyaamu Abaraniyolu la kaŋo la. A ka a fo jiyo ye ko Zamzam, wo le mu a domaŋ domaŋ. A ka a fo jiyo, haa, a domaŋ domaŋ. Jiyo ka finti naŋ, koloo ka finti naŋ, aniŋ semboo la. A ka a fo a ye ko Zamzam, a domaŋ domaŋ, a domaŋ domaŋ. I ye a je le. Wo kontaanoo kamma la, a ye diŋo je, a ye jiyo soto, saayiŋ a be wuloo kono jee. Araaboolu ɲiŋ la aadoo mu ɲiŋ ne ti, i ka migrate le, i ka bo jaŋ ne, i ye taa, i niŋ i la beeyaŋolu, ka taa jii ɲinoo la, aniŋ ɲaamoolu be daamiŋ, i si a je ko i ye i la beeyaŋolu balundi jee. Tooɲaa. Kaabiiloo doolu naata jee, i ka a fo i ye ko al arabul baida. Wolu le foloo naata, i siita i fee jee. Wo bota jee koteke kaabiila doolu fanaŋ naata kafu i la, i ka a fo i ye al arabul mustaaraba. Tooɲaa. Wolu bota jee kaabiila doolu fanaŋ naata kafu i la, i ka a fo i ye ko Banu Jurhum. Haa. Yoo, Ismail muruta naŋ waatoo miŋ na, a ye a tara ko, Ibrahim muruta naŋ waatoo miŋ na ka naa i juubee, a ye a tara diŋo ɲiŋ keebaayaata. Allahu akbar. Diŋo ɲiŋ keebaayaata, bari diŋo ɲiŋ keebaayaata, a ye musoo futuu kaabiiloo kono, miŋ ye a loŋ ko wolu le keta Banu Jurhumolu. Kabiriŋ a ye diŋo futuu jee, a ye musoo futuu jee, Ibrahima, Ismaila, a fanaŋ ka taa deemoo la, danoo le mu a ti. A la wo deema dulaa, a taata deemoo la. A faamaa foota a ko suwo kono. Allahu akbar. Kabiriŋ a faamaa naata doroŋ, a ye musoo tara jee. A ko musoo ye ko i keemaa le? A ko a ye ko n keemaa? A ko a ye haa. A ko a ye a fintita le, a ti jaŋ. A ka a ɲininkaa hal min diyaafa, hal min diyaafa, diyaafa wo le mu ɲiŋ ti ko, fo feŋ bi jee le baŋ, n se miŋ dii n na keekee, walla subu jaaroo n se miŋ domo baŋ? Tooɲaa. I ye a je le. Bari a ye a jaabi ɲiŋ ne la, a ko a ye ko feŋ ti jaŋ, niŋ a maŋ ke, feŋ ti jaŋ, niŋ a maŋ ke n keemaa la domoroo, n te wo dii la ite la. Tooɲaa. I ye a je le. Bari a maŋ a loŋ ko ɲiŋ ne mu habitant ti, a maŋ a loŋ ko ɲiŋ ne mu a keemaa faamaa. Allahu akbar. A ko a ye ko i te a dii la naŋ? A ko haa, a ko a ye a beteyaata. Allahu akbar. Iyo. Saayiŋ, naam. Passport fele. Iyo. Ali hakketu de, n baadiŋolu, komi ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, bii n be airport le, bii miŋ be jaŋ doroŋ, wo le mu Ustaz Wen Njie, aniŋ Gambian diŋ jamaalu, minnu ye a loŋ ko alifaalu le mu, i ye londoo soto, aniŋ ka taa Makka le, ka taa Ala kuwo la, bii wo le be keriŋ, woto hani bii doroŋ ka a yitandi ali la doroŋ, n si duwaa ke ɲiŋ moolu ye minnu ye a loŋ ko i be taa kaŋ, bari i buka taa feŋ na, niŋ a maŋ ke Ala kuwo ti. Woto moo wo moo i be daa wo daa i si Ala kuwo ke noo le. Moo wo moo i be daa wo daa i si ŋaniya kendoo soto noo ɲiŋ moolu ye puru ɲiŋ kamma ko ka i maakoyi, aniŋ ka i sembentuyandi. Bari diinoo taata naata naŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa ɲoo maakoyi, ŋa balafaa soto ɲoo ye, aniŋ fanaŋ ŋa Ala kuwo ɲiŋ bambandi. Woto komiŋ be wo ɲaama doroŋ, Ustaz ye naŋ jaŋ na, a be taa la fenkoo taa la ka a ke a buloo to. And of course, n be Jaliba Kuyate, miŋ ye a loŋ ko a dimmaa wo le ɲiŋ ti, n be a fanaŋ tentu la baake. Bari biriŋ n naata jaŋ koleyaa kuwolu doolu soto, bari ate le step in ta, ate le step in ta puru ɲiŋ kamma ko ka moolu maakoyi. Woto, ɲiŋ mu Jaliba Kuyate dimmaa le ti, woto ka a yitandi ali la doroŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a be Makka taalaalu maakoyi kaŋ puru ɲiŋ kamma ko i ye taa, puru ɲiŋ kamma ko i ye hijoo soto a ɲaama, n si duwaa ke wolu bee ye, minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la, puru ɲiŋ kamma ko i la kuwolu fanaŋ ye sooneeyaa. Woto n be a fo la fanaŋ ye doroŋ, bravo, Jaliba Kuyate, i be daa wo daa n be i fanaŋ tentu la, n be i la dimbaayaalu tentu la for the good job that they are doing. Bari a buka easy, Ustaz fanaŋ tiŋ, a fanaŋ be marike taa kaŋ, aniŋ wo marike wo fanaŋ mu suutee raŋolu ti, tuma doo niŋ i futata dulaa doolu fanaŋ to, i be wo fanaŋ bondi, i ye doo fanaŋ ke i buloolu to. Woto kuu miŋ be wo ɲaama doroŋ, ka duwaa doroŋ, Alamaa Ala ye n bee so siimaayaa la, atolu miŋ ye a loŋ ko ali nene maŋ taa Makka, Alamaa Ala ye a ke, ali ye taa Makka, ali ye taa, ali ye ɲiŋ witness. Bari ŋa Ustaz le kawandoolu moyi le a be minnu fo kaŋ, kawandoolu ɲiŋ kono, kuma jamaalu fota jee. Bari with all, nonetheless, miŋ ganaawo kummaayaata doroŋ, wo le mu ŋa duwaa ke ɲoo ye. Wo Ustaz, naam. Ite nte daamiŋ bituŋ m maŋ a loŋ fo n si continue noo le domandiŋ ma janniŋ n be finti. Iyo, wo le mu ɲiŋ ti kabiriŋ a ko a ye ko, ɲiŋ i keemaa la domoroo dii n na. A ko a ye ko feŋ ti jaŋ, ŋa miŋ la soto jaŋ, ŋa a landi n keemaa dammaa le. A ko bisimillaahi, a ko a ye ko nte fanaŋ be muru la. Niŋ i keemaa naata i si a fo a ye ko, a ye a la koridaa bundaa loo ɲaamiŋ, a maŋ loo kuu. Allahu akbar. A a fo a ye wo le ɲaama. A a fo a ye wo le ɲaama. I keemaa niŋ a naata a fo a ye a la koridaa bundaa loo ɲaamiŋ, a maŋ loo kuu. A ko bisimillaahi. Kabiriŋ wo taata doroŋ, fo a ye waati sii. Suutoo doroŋ, kewo muruta naŋ. Ismail muruta naŋ. Tooɲaa. A be a nuŋo saba la. A be a nuŋo saba la, ka a nuŋo saba teŋ, komi a ka seeroo le taa. A bi jee, hani Ismail. Ismail faŋ, ok. Ismail, naam. Naam. Okay, finally, n be miŋ ke la doroŋ, we're gonna have a short musical break. Of course, we'll be right back. Ŋa a muna niŋ Ustaz faŋo taata a naata naŋ, ɲiŋ senkaŋ faŋo be diyaa la wo le to. Miŋ bi jee doroŋ, sir, we're going into short musical break. Of course, we shall be right back. Ali ali tiloo loo VM la kacaa dulaa. Fo a ye VM so, m be ali fee kaŋ. Fo a ye VM la kacaa dulankoolu wo. Ali ali tiloo loo ɲiŋ na wo VM. M M be fee daaloo le kamma, VM woo. M be fee daaloo le kamma, VM woo. Yaamaroo, ɲolu be yaamaroo le la. VM la kacaadula be yaamaroo le la. Muŋ ne yaamaroo, ɲolu be yaamaroo le la. VM la kacaadula be yaamaroo le la. Muŋ ne yaamaroo, deemaroo, yaamaroo, ɲolu be yaamaroo le la. Muŋ ne yaamaroo, deemaroo, yaamaroo, ɲolu be yaamaroo le la. But nonetheless, miŋ ganaŋ kummaayaata wo le ɲiŋ ti ko, ntolu bee kafu ɲoo kaŋ, ŋa duwaa ke ɲiŋ Makka taadaalu ye. Bari moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i bee bi taa kaŋ, i maŋ tara taa kaŋ i dammaa kuŋo ye. Doolu bi taa kaŋ ne puru ka duwaa ke i faŋolu ye, ka duwaa ke i la family ye, ka duwaa ke i la community ye, ka duwaa ke saasaatoolu ye, ka duwaa ke i la bankoolu ye, aniŋ ka duwaa ke moolu ye minnu ye a loŋ ko misilimoolu lemu, anduŋ i be a kata kaŋ ne puru ɲiŋ kamma ko, i ye ɲaatataa soto. And then miŋ ganaŋ faŋ kummaayaata ka duwaa moolu ye minnu ye a loŋ ko moo kendoo lemu, and then of course, i maŋ tara n fee, bari niŋ i ye a jiibee duniyaa mu miŋ ne ti, it's a process, doolu ka taa le i ye naa naŋ, bari minnu faŋo taata, wo doolu mu n kanuntelu le ti, doolu bi jee i ka duwaa daani wo moolu ye le. N be duwaa ke la moo bee, minnu ye a loŋ ko i keta VM International a la kanuntee ti, i keta a la juubeerilaa ti. N be duwaa ke la moo wo moo ye, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ fenkoo juubee le, a ka ɲiŋ télévision buŋo juubee le, n be Ala daani la i bee ye. Amiin. Bari n be duwaa faŋo semboo warandi la miŋ kaŋ, wo lemu ite VM ti. Abaraka. N be duwaa la i ye baake, baake, baake. Abaraka. N be duwaa la i ye le, duwaa miŋ ye a loŋ ko n be a ke la i ye jaŋ, aduŋ niŋ Ala ye n balundi fo n futata Makka kono, n be Madina kono, n be duwaa ke la i ye, n be a ke la i ye fanaŋ Makka kono niŋ Ala ye n niyo sii. Parce que moo le mu i ti miŋ ye a loŋ ko moo kendoo le mu i ti. Insha Allahu, aniŋ n na moo kendoolu bee be daa wo daa, moo wo moo ka ntolu juubee, n be i bee tentu la le, n be i jayi la, n be Ala daani la i ye, moo wo moo miŋ ye a loŋ kayiti kuwo koleyaata i bulu, Alamaa Ala ye a sooneyandi. Minnu ye a loŋ ko futuu kuwo le koleyaata i bulu, i niŋ i la musoolu teema lemu, Alamaa Ala ye a sooneyandi. I niŋ i kewolu teema lemu, Ala ye a sooneyandi. Dookuu kuwo le koleyaata i bulu, Alamaa Ala ye a sooneyandi i ye. Minnu be wula, minnu be Gambia jaŋ, Alamaa Ala ye hayiroo ke a bee ye. Insha Allah, n be Ala daani la wolu la. Ntolu feŋ te n bulu niŋ a maŋ ke ka duwaa ke moolu ye. Moo jamaalu bi jee i ye n suutee kabiriŋ i ye ɲiŋ kibaaroo moyi. Niŋ i ye n kooli ko n ye ko n lafita ɲiŋ kuu kaari la, n si a fo i ye ko n be taama la le, wo kamma la i si a je ko i si feŋ kii n ye naŋ ka a fo n ye ko n be ɲiŋ samba, i ye a tu i la dimbaayaalu bulu, i ye i faŋ maakoyi. Woto alhamdulillahi rabbil alamina. Bari VM, muŋ ye nte samba, a ko n te a too fo la. Allahu akbaru. A ko, a ye a moyi kiilaa la hadiisoo sallallahu alaihi wasallam. A ko i ye diiroo ke niŋ i la bulubaa la maraa, kana a kalamuta. Woto n be duwaa la a ye le baake, baake, baake. Ala ye a so siimaayaa la, Ala ye a so jaata kendeyaa la, Ala ye a tanka. Ate la ŋaniyoo mu miŋ wo meŋ ti, Ala Tallaa ye a so a la, a niŋ a la dimbaayaalu bee. Kaatu nte be daamiŋ, nte kuŋ kiliŋo dammaa dammaa, nte maŋ a kodoo soto noo miŋ si n samba. Wo le ye a tinna n maŋ a expect faŋ, n maŋ a miira le faŋ ko a be ke la le. Woto wo kamma la niŋ moo naata a ye surprise, a ye terendi ɲiŋ na, feŋ te jee niŋ a maŋ ke ka duwaa a ye. Woto n be Ala daani la a ye, aniŋ moolu miŋ bee be jaŋ, Ala Tallaa ye hayiroo ke. Gambia bankoo, Ala ye a faa hayiroo la. Senegal bankoo, Ala ye a faa hayiroo la. N na West Africa jaŋ, Ala ye n bee so hayiroo la. Moo wo moo be daa wo daa fanaŋ, i be maamaŋ kaŋ daamiŋ, Alamaa Ala ye i kanta jee. Insha Allah, n be a fo la moolu ye ko ala baraka. Insha Allah, niŋ Ala ye n deemaa fanaŋ, niŋ n futata, n be a kata la le, n niŋ i be ɲoo moyi la le, ŋa a yitandi i la n fele jaŋ. A baraka baake, insha Allah. All right, thank you. Ustaz, n be a fo la doroŋ a baraka baake, i la fansoolu siyaata. Komi ali ye a je ɲaamiŋ doroŋ, moolu be siyaariŋ jaŋ maafaŋ. Ustaz, n be naa la le minute. Niŋ moo doolu ye kacaa, bari bii alifaalu doroŋ ne benta jaŋ puru ka naa ke la moolu je puru i ye tara taa kaŋ. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baaba, i too duŋ? Ibrahima Njie. I ye Makka taalaalu je ɲaadi le i la taa? Alhamdulillah, i be taa kaŋ a ɲaama la de, komi do moolu siyaata doroŋ, so security duŋ wo buka baayi. So fo moolu si a domandiŋ domandiŋ doroŋ, ŋa a je ko moo bee taa kayira kono doroŋ, wo doroŋ ne be jaŋ. Alhamdulillah, taalaalu kay i be taa kaŋ, nte faŋ kafuɲoomaa be jaŋ, n niŋ wo bota diyaamoo la saayiŋ baŋ. A taata check-in na, haa. Alhamdulillah. N be a fo la i ye a baraka baake. Thank you very much. Muna kiila o ɲe salam le, kunti ɲima ɲe salamu kayira la. I ɲaaku ye siinoo bondi, ye a fita faa ye koyi. Ye na ɲe ɲininkaa fo si kuma fo meŋ si koyi. Kumoo meŋ ne warata n daa, koyita ko faani koyi. Kana tonku tonku kumoo fo n ye meŋ si koyi. Fo dii kiilaa maŋ moolu daŋ daŋ ra. Kiilaa ɲe salam le, n kunti ɲima ɲe salamu kayira la. VMW. Use your voice to change the world through VM International TV.